¿Qué tal amigos? Bienvenidos al canal, soy Carlos Gil. Hoy estaremos mostrándole cómo reparar este vehículo. El cliente nos llama que el vehículo tiene un problema que no quiere encender. Esto es un 2013 Hyundai Tucson. Él lo que nos informa es que el vehículo, él estuvo trabajando aquí en esta botonera del elevavidrios. Él sacó esto de aquí y al parecer estuvo como que trabajando en los enchufes, algo así, que estuvo haciendo algunas cosas y que a partir de eso el carro no quiso encender más. Él chequeó todos los fusibles de aquí de la fusiblera y nos dice que todos los fusibles están bien. De hecho, yo veo que este relé que está aquí le hace falta como el encapsulado. También me dice que han venido ya 2 personas a revisarla, pero no le han dado mayor detalle. Entonces vamos a ver qué podemos hacer por este vehículo. Lo primero que vamos a estar haciendo es verificar que en realidad el vehículo no encienda. En realidad el vehículo no enciende, prende todas estas luces en el tablero. Vamos a tratar de por lo menos hacerle un diagnóstico con este escáner. Okay. Yo estoy usando ahorita, vamos a utilizar este launch. Este es un conector de Vescar. Y el programa que estoy utilizando es un programa genérico que se llama, si mal no recuerdo, ¿cómo que se llama este software? Diaxon Pro. Es este que tenemos aquí, Diaxon Pro. Entonces, vamos a abrir el programa y vamos a situarlo en lo que vendría siendo Hyundai. Okay. Vamos a conectar el conector aquí en la toma de diagnóstico. La toma de diagnóstico está ubicado en la parte de aquí abajo. Ok, ya lo tenemos conectado. Hizo el bip regular que hace cuando obtiene alimentación. Aquí vamos a, esta pantalla no se ve mucho. Vamos a tratar de darle un poco más de iluminación a esta pantalla. Vamos a ponerle full iluminación, pero a ver si así logra verse un poco más. Okay. Vamos a abrir el programa, lo tenemos aquí. Okay, vamos a darle conexión. Okay, esto es una toma de diagnóstico de 16 pines. Vamos a colocar lo que seleccione, cancelar aquí, que lo haga automáticamente. Okay, nos dice que es un vehículo Tucson, año 2013, motor 2.4, nos muestra el VIN del vehículo. Quiero hacerle, vamos a hacerle una prueba rápida para ver qué nos muestra el sistema. Quizás esto se vaya a demorar un poco, pero vamos a evaluar todos los módulos de una vez a ver, para tener una idea qué podría ser el problema que tiene este vehículo. Ok, ya tenemos el 100% y lo único que tenemos errores es en la computadora de motor, que vendría así, esto es el SM Control, módulo de control de motor, y los códigos que tenemos son estos que están aquí. Vamos a entrar al módulo para ver los fallos con mayor claridad.
Tenemos en el historial el P0031, que es el circuito controlador de calentador de todo el sensor de oxígeno. Tenemos pendiente que es que ahorita lo tiene activo el P0076, circuito C9 de control, válvula de accesorios bajo grupo 1. Tenemos el 0079, también en la misma válvula de escape, parece que una es de admisión y una de escape. Y tenemos el 0445, esto es la válvula de vaporización de gases. Bueno, los códigos que tenemos en realidad pendientes, que son los recurrentes, que son los activos, tenemos 0076, 0079 y 0445. Estos dos son de los solenoides que controla. Este motor debe ser BVT, que es el que controla que varía las levas, y esta es la válvula de vaporización de gases. Lo primero que vamos a estar haciendo es vamos a hacerle una prueba a la computadora, quizás para ver si ella está funcionando bien. Vamos a hacerle alguna prueba de actuadores, quizás. Vamos a irnos aquí al motor para ver si podemos hacer algunas pruebas aquí. Vamos a primero poner a activar quizás el relé principal. Vamos a ver aquí en esta cosa aquí donde está el relé principal. Ok, vamos a ver la orientación de esto. Esta es la toma de diagnóstico que está allá arriba, que vendría siendo esta toma de diagnóstico que está aquí. O sea que esta es la orientación correcta. Decimos que el relé principal vendría siendo este que está aquí, que dice EcuMain, que aquí en la caja de fusible es este que no tiene encapsulado. Vamos a ver aquí nos dice que esta función relé compresor. Vamos a ver, vamos a buscar por aquí relé principal. Aquí la tenemos. Vamos a activar el relé principal. Ok, esta función está funcionando aparentemente bien. Vamos a darle parada a esto, vamos a darle hacia atrás. Vamos a activar otra cosa, que sea el de la bomba de combustible. Activado. Ok, este no está activando. Vamos a ver cuál es el relé aquí de la bomba. Nos dice que es este que está aquí, el que está debajo de la toma de diagnóstico, que vendría siendo este verde que está aquí. Este es el que debiera activar y no activa. Vamos a hacer quizás una prueba con otro. Vamos a darle hacia atrás. Pide que lo paremos primero, que ya lo paramos. Vamos a darle hacia atrás. Quizás vamos a probar el control de velocidad del electroventilador. Vamos a darle comenzar. Activado exitoso. Ahí debiera ya estar activando el relé. Si no lo está activando, vamos a ver aquí cuál es. Aquí que dice low fan. Debe ser 1, 2, 3, 4. Entonces tendría que ser este que está aquí. 1, 2, 3, 4. Vendría siendo este el que debiera estar activando, y no lo hace tampoco. Vamos a parar esto. Vamos a darle hacia atrás. Vamos a hacer otras pruebas a ver qué pudiera ser lo que está fallando en este vehículo. Según los códigos que nos dice esta cosa, entonces son los sensores del BVT, que son los que controlan las levas, que vendría siendo este que está aquí abajo. Vamos a verificar que en realidad los conectores se vean bien, que estén enchufados. Este es uno, que este vendría siendo el de la admisión, porque esta es la admisión del vehículo. El de escape
Quizás lo deba tener por aquí atrás. Si lo vemos aquí está un sensor. No sé si yo creo que es este mismo. Vamos a sacarlo de aquí. Los terminales se ven limpios, no se ven oxidados. Y estaba enchufado. Ok. Ajá. La válvula GR, ¿dónde la tenemos? Esta válvula GR, ¿dónde estará? Quizás puede ser que sea esta que está aquí. Vamos a sacar este enchufe que está aquí. Se ve también limpia. Estaba enchufada. Los sensores están conectados. Otro que podemos hacer es, vamos a chequear. Yo tengo aquí unos papeles que son los diagramas de este sistema. Vamos a buscar los sensores de leva. Esto que está aquí es como que esta es la caja de fusible. Este es el switch. Esto es fuel sender, fuel pump motor. Esto es la bomba de combustible. Esto es sensor de oxígeno, inyectores, sensor map. Vamos a pasar para otra página. Aquí tenemos la batería, el sensor de la batería. Esto es el sensor de posición de leva. Esto es el sensor de posición de cigüeñal, el canister. Tenemos el sensor de posición de cigüeñal también. Bueno, ya tiene dos sensores. No, este es el de leva y este es el de cigüeñal. Entonces tenemos aquí Engine Variable Intake Manifold Valve. Tenemos Engine Control Valve. Tenemos Rear Left Front Engine Control. Estos que están aquí son estos dos. Estos que controlan el aceite. Válvulas que controlan el aceite. Entonces dice que tiene uno a la izquierda en el frente del motor y uno en la parte de atrás, en la parte izquierda. Son estos dos que están aquí. Estos dos serían el verde y el amarillo. Vienen para este lado, por aquí. Estos van directo a este módulo. Esto es el PCM, esto es el módulo de motor. Perfecto. Estos son los dos de señal y entonces él se alimenta por estos dos que están aquí. Por la patada 2 viene este señal blanca, salta por aquí por este cable blanco que dice white número 2. Esta es la página 2. Vamos para la página 3, que es esta que está aquí. Este cable sigue aquí por este pin blanco, llega aquí, que es esto. Esto es la fusiblera principal. Entonces sale por el cable 2 de aquí, llega a la fusiblera por el pin 12, se alimenta con este fusible que está aquí, que se llama sensor 1, un fusible de 10 amperes, el que le da alimentación a ese sensor. Vamos a verificar ese fusible. Sensor 1 de 10 amperes. Ok, sensor 1 de 10 amperes. Vamos a buscar aquí en esta cosa el que diga sensor 1 de 10. Aquí lo tengo, ya es este que está aquí. Este que dice sensor 1, 10 amperes. Esto está debajo de los relés de la bomba. Es el segundo de aquí para acá. Estos son los relés de la bomba, aquí están todos estos. El segundo aquí, wow, no tiene este fusible. ¿Cómo va a funcionar si no tiene ese fusible? Vamos a tratar de buscar otro fusible de 10 amperes. Vamos a este que está aquí arriba de 10. Esto es de un módulo que se llama MPDS. No, todos estos que son aquí son spare. Vamos a sacar uno de estos, que estos son de repuesto. Vamos a sacar uno de estos y lo vamos a meter aquí en este. Ok, vamos a chequear. Yo tengo aquí esta cosa que es para medir el voltaje en los fusibles. Vamos a hacer la conexión aquí de esto.
Entonces tenemos positivo aquí. Okay. Aquí me está alumbrando rojo esto, indicando que tiene positivo en los dos extremos. Ok, ya tenemos aquí positivo en ese relé. Vamos a ver qué pasa aquí adentro. Vamos a ver si vamos a borrar los códigos. Vamos a quitar el switch. Volvemos a pasar. Damos encendido. Aún no da arranque. Aún no enciende. Vamos a volver a leer los follos a ver qué pasa. No código de problema, dice. Ahora no tenemos más, no nos muestra más errores en el sistema. Vamos a volver a leer. No tenemos más errores en el sistema. Ok. Vamos a seguir viendo aquí los diagramas. Oh, se nos están volando las hojas. El otro error que nos daba era la válvula de vaporización de gases. Válvula de vaporización de gases. ¿Dónde está eso? Signal. Aquí tenemos switch, tenemos. Bueno, lo otro era que no nos funcionaba, que era la bomba de combustible. Vamos a buscar lo que es la bomba de combustible aquí en este carro, que yo la vi en la primera página. Es esta que está aquí. Aquí está la bomba de combustible. Este vendría siendo el fuel sender. Este es el motor. Vamos a ver. La bomba se alimenta con un positivo que viene de aquí, que viene de este relay. El relay que vimos allá, que creo que es verde. Este relay, hay una pata que se alimenta con este fusible, que es el fusible de la bomba de 15 amperes. Y también este vendría siendo la bobina del relé. Si seguimos estas líneas, una va para este pin 17 y el otro naranja que viene de aquí viene para el sensor de oxígeno. Ok, sensor de oxígeno. Ok, pero aquí nos aparece un fusible. Tenemos el fusible, el sensor 4, fusible de 15 amperes. Vamos a revisar entonces sensor 4 y fusible de la bomba. Vamos a revisar estos dos fusibles. Tenemos aquí que el fusible del fuel pump está aquí exactamente debajo del relé de la bomba de 15 amperes. Vendría siendo este de 15 que está aquí. Tiene positivo. Tiene positivo en los dos extremos, o sea que este lado está bien. Y el otro decía que era ¿cuál? El sensor 4. Vamos aquí, sensor 4. Este que está aquí al lado de ese. 15 amperes, sensor 4. Buscamos aquí. Wow, este tampoco lo tiene. Aquí debiera tener el otro fusible al lado de este. Dice que es de 15 amperes. Vamos a ver aquí. Vamos a colocar aquí. Hay uno de 15 amperes. Estos son, que esta cosa los trae aquí de repuesto. Estos no tienen conexión. Vamos a colocar este de 15 amperes aquí. A ver qué pasa. Se me complica meterlo con esta cosa.
Y ahí lo tenemos. Le damos aquí. Ok, perfecto. Tenemos positivo aquí. Perfecto. Vamos a hacerle una prueba de actuadores de nuevo, a ver si la bomba nos está controlando bien lo que es la función de la bomba. Ok, vamos a volver, vamos hacia atrás. Nos metemos aquí en la computadora motor de nuevo y nos metemos donde dice test de actuadores. Nos metemos donde dice bomba de combustible, le damos a comenzar. Ok, perfecto. Ahora sí tenemos que el relé nos está activando. Ok, vamos a parar esto. Le damos para atrás. Vamos a probar, ¿qué era lo otro que habíamos probado? Era el motor del electroventilador. Vamos a probar el motor del electroventilador a ver qué pasa. Ok, perfecto. Vemos el fan que está soplando y aquí escuchamos el relé que está sonando también. Ok, vamos a darle parada a esto. Perfecto. Vamos ahora a quizás darle encendido a este carro. A ver si esta cosa prendió o no. Wow, nada, sigue sin prender. Vamos a darle de nuevo. Nada. Bueno, vamos a seguir revisando qué otra cosa pudiera hacer. Ok, qué otra cosa pudiéramos revisar. Ok, a ver aquí que yo me di cuenta hace rato aquí. Estamos viendo que aquí hace falta un fusible también. Aquí arriba le hacen falta dos, pero allá arriba no se ven contactos, no se ven terminales aquí, pero aquí sí estoy viendo terminales. De hecho tengo un positivo y todo de un extremo, y del otro extremo no tengo nada. Ahí como que veo un fusible también. Vamos a ver. Eso me dice que es el sensor 3, que es este que está aquí, correcto. Este es el fusible que va allí. 1, 2, 3. Vendría siendo 1, 2, 3, correcto, sensor 3. Vamos a ver aquí en los diagramas, a ver qué hace ese sensor 3, si es que va conectado en algún lado. Esta es la fusiblera, vamos a ver si aparece aquí. Fusible 15 PTC1, fuel pump, EcoFuse, sensor 4, sensor 3, este es el nombre. Sensor 3, ¿para dónde va esto? Esto alimenta todo esto. Terminal 1, 2, 3, 4, 5 cables. Vamos a ver a dónde va. Wow. Llega a los inyectores. Es el que alimenta todos los inyectores, ¿ves? Todos los inyectores. Y hay uno que es el que sale por el pin 10, que es uno azul. Se mete por el 22 de aquí, pero obviamente si no está alimentado los inyectores nunca va a funcionar. Esto es de 10 amperes. Vamos a agarrar otro que está aquí, de los de repuesto de 10 amperes. Vamos a sacar este ahora. Vamos a meterlo aquí en esta cosa. Estos fusibles son como medio incómodos. Ok, ya lo tenemos allí. Vamos a revisar con esta cosa a ver que tenga positivo. Ok, este lado tiene y este lado también tiene. Perfecto. Vamos a darle arranque a ver qué pasa. Ok, ya estamos aquí. Vamos a darle arranque a esta cosa. Wow, eso era lo que tenía. Esta gente se puso a revisar este carro, le sacó todos los fusibles y no se los colocaron de nuevo. Él me había dicho que se le quemaban unos fusibles, que se los cambió, que no sé qué.
pero ve lo que pasaba. 2 personas ya habían venido y simplemente este carro que tenía que le hacían falta 3 fusiles. Wow. Bueno, esto era todo, amigos. Gracias por haber visitado nuestro canal. Espero que este video les sirva de utilidad en algo. No se olviden suscribirse, darle like. Si quieren pueden darle un dedito arriba para situar este video mejor en el motor de búsqueda de la página. También pueden hacernos algún comentario como un gracias en la parte de los comentarios. Eso me ayudará mucho, aunque ustedes no crean, para el desempeño del canal. Todo esto lo hago con mucho esfuerzo para ayudarlos a ustedes a que se ayuden a resolver los problemas allá en casa cuando tengan sus vehículos. Nos vemos en la próxima. Chao, chao.